El día de hoy te estoy mostrando cómo yo me preparo un té cuando estoy con gripa, cuando tengo mucha tos, cuando tengo tos con flemas, tos seca, cuando tengo irritación en la garganta, cuando se me cierra la garganta. Esto me ayuda muchísimo. Si tú estás tomando un medicamento, te recomiendo que le preguntes a tu doctor. Es muy efectivo para mí y aquí te lo comparto. Hola, bienvenidos una vez más a mi canal. Te saluda tu amiga Eva Vega. El día de hoy te voy a dar un remedio casero que yo me hago, te lo voy a compartir, que me hace muchísimo bien cuando me lo tomo, en especial en esos días cuando tenemos infección en la garganta, cuando tenemos mucha tos con flemas, tos seca. En lo personal me ayuda muchísimo y no, para mí no es necesario que yo me esté medicando o que esté tomando medicamento, porque en realidad a mí casi no me gusta tomar medicinas, ¿ok? Esto te lo voy a compartir porque esto es lo que yo me hago. No te estoy obligando a que tú te lo hagas o que tú te lo tomes, solamente te estoy compartiendo lo que a mí me ayuda. En este momento tengo la garganta así como irritada, como muy así con la voz ronca, y pues como que cuando uno habla se queda con ese, como que si hablas mucho tienes que respirar para que puedas hablar otra vez. O sea, bueno, en especial el día de hoy te voy a compartir exactamente lo que yo uso. Aquí falta un ingrediente. Vean, el ingrediente que falta aquí lo voy a sustituir por hojitas de eucalipto. ¿Ok? Estas son hojitas de eucalipto. El otro ingrediente que yo normalmente usaba antes de yo comprar mi propio árbol de eucalipto era el jengibre. O sea, antes era el tecito de cebolla, ajo, limón y jengibre, pedacitos de jengibre o ginger, como lo conozcas. Perdona, pero tengo la vocecita así media un poquito rara por eso mismo, por el síntoma que traigo. Entonces, el día de hoy como no tengo jengibre, voy a usar estas hojitas de eucalipto. Se miran así, feitas, porque pues me las maltrató el huracán. Todas las hojitas fueron maltratadas por el huracán, pero están bien lavaditas, están limpias, pues ya que ellas están colgaditas en el árbol, ahí arriba, donde no están tocando el suelo. Entonces las lavé muy bien y aquí está, ok, están limpias. Bueno, para esta cantidad que te estoy mostrando, lo que voy a usar es un limón, lo voy a cortar en rebanadas con todo y cáscara. El limón tiene que estar limpio. Yo lo tallé bien con jaboncito y una esponja. Perdonen, disculpen. Entonces lo voy a hacer en rebanadas. Lo que estoy usando es la mitad de una cebolla pequeña y más o menos estos ajitos. Como son los más pequeñitos que habían por ahí sueltos, pues para que no se desperdicien voy a usar esta cantidad de ajitos. ¿Ok? Bueno, lo que vamos a hacer es, voy a hacer 4 tacitas de té. La tacita va a ser así, no tan grande, no una tazota así, la grande que te tomas tu chocolate caliente o tu café. O sea, así va a ser, pequeñita. Para 4 tacitas de esta es esta cantidad que te estoy mostrando. Entonces lo primero que vamos a hacer es en una ollita, aquí la tenemos, vamos a agregar agüita, ¿ok?
Vamos a medir 4 tacitas. Aquí tengo una jarra, entonces vamos a poner 4 tacitas de agua. Las voy a poner así súper llenas, pues porque cuando esté hirviendo se va a ir evaporando un poquito. También asegurémonos de que nuestra ollita esté súper limpia, libre de grasa, ya que muchas veces pues no se limpia bien la grasa cuando cocinamos. Entonces hay que lavarla muy bien para que no nos estemos tomando un té medio grasosito. Aquí tenemos nuestras 4 tacitas, pero le voy a agregar una tacita más porque voy a dejar que hierva mucho, pues entonces a la hora de hervir no tan llena, vean. Se va a ir consumiendo un poquito, entonces vamos a ponerla aquí, vamos a prender y dejamos que se empiece a calentar el agua. En lo que vamos a preparar nuestra cebollita. Nuestra cebollita lo que voy a hacer es únicamente pues partirla en 4, así como en 4 triángulos, lo que es la media mitad de cebolla. Le vamos a retirar esta cascarita seca, ok. Entonces procedemos a ponerla en nuestra ollita con agua. Ahora voy a agregar las 4 hojitas de eucalipto. Aquí están. También. Ahora voy a cortar el limón en rebanadas con todo y cáscara. Por aquí tenemos nuestro limoncito en rebanadas. Así es como lo vamos a cortar y lo vamos a agregar también ahí. Ahora lo que voy a hacer es que voy a aplastar los ajos para que se puedan desprender la cáscara fácilmente y para después incorporarlos a nuestra ollita de té. Lo que estoy haciendo yo es aplastarlo con un palito para quitarles más fácil la hojita, la cascarita. Y bueno, pues ya, así es más fácil. Aquí hemos retirado las cascaritas y bueno, así como están, déjenme cortar un poquito para que suelte todo sus nutrientes nuestro ajito y nos ayude con nuestro tecito. Bueno, estamos agregando a la ollita. Ahí está. Esos ingredientes son los que voy a usar para mi tecito. Y 4 tazas porque me voy a tomar una por la mañana, otra por la noche antes de dormir. Y las otras 2 tacitas me las guardo para el día de mañana. Igual me la tomo una por la mañana y otra tacita antes de dormir. Bueno, pues ahora ya que tenemos nuestros ingredientes ahí, vamos a tapar y esperemos a que hierva. Tiene que hervir más o menos unos 10 minutos hirviendo para que saque todos los nutrientes del limón, la cebolla, la hoja de eucalipto y el ajo. Ya saben que el ajo es un antibiótico súper buenísimo, buenísimo, buenísimo. Lee más sobre esto, busca en la internet, métete a Google y googlea remedios caseros. Hay muchas cosas que ayudan a nuestro cuerpo cuando estamos en estas condiciones. Ahora esperamos a que hierva. Nuestro tecito lleva 5 minutos hirviendo. Vamos a dejarlo a que hierva 5 minutos más. El máximo son como 10 minutitos para que vaya hirviendo así todo bien, que saque todos sus nutrientes, lo que
todo le agregamos. Han pasado los 10 minutos y como pueden ver se ha consumido un poquito nuestro tecito y no sé si vaya a alcanzar las 4 tazas, pero bueno, así es como va a quedar. Ahora te voy a enseñar cómo yo me lo voy a tomar. Una vez que nuestro tecito ya esté listo, lo que vamos a hacer es que vamos a servir una tacita y nos lo vamos a tomar así calientito. Así es como me lo voy a servir yo. Y bueno, lo voy a acompañar con miel de abeja. Si es 100% orgánica, mucho mejor. Voy a mover a que se disuelva completamente mi miel de abeja en mi tecito. Vamos a probar. No sabe tan mal. Eso sí, una vez que ya hirvió y si vas a guardar el tecito, te recomiendo que lo cueles y retires lo que es la cáscara de limón, porque de en sí nuestro tecito va a salir amargoso por la cáscara de limón, y si tú se lo dejas, lo guardas así, va a estar mucho más amargoso. O sea que lo cuelas y lo guardas y cuando te lo vayas a tomar te lo calientas. Y así es como yo me ayudo con la tos seca, con la tos con flemas, irritación en la garganta y cuando la voz está ronco. Este tecito me ayuda muchísimo, es lo que siempre uso. Incluso si no tengo hojas de eucalipto, uso ginger, jengibre y es súper buenísimo. Antes de tú consumir este té, si tú estás tomando medicina y lo quieres intentar, te recomiendo que lo consultes con tu médico. Son cosas naturales, pero siempre todo con medida. No podemos accedernos a tomar por cantidades. Disculpen, el video se me cortó. No me di cuenta que paró de grabar. Y bueno, cuando quise editarlo, resulta que no había grabado completo el final. Pero bueno, lo más importante es que ya les mostré cómo se pueden hacer ese tecito y no nos podemos acceder a cantidades. Una tacita por la mañana, una por la noche y todo con medida. Muchas gracias, espero te sirva de algo. Dios te bendiga hoy y siempre y cuídense. Hasta pronto.